Kindlasti, kui need mehed tulevad, ma ise tahan kõnes öelda, et ma väga austan, et nad annavad mulle oma aja päriselt, et nad julgevad tulla, sest selline saade ikkagi nõuab mune. Kas nad võtsid siis puhkuse või nad on kõik töötud? Kas sina hakkad siis need üleval pilt? Vaikus ütleb rohkem kui tuhat sõna.